everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo basa wano'y drama itakat manipod kanipagayam tayo ang Maji sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Leticia Ancheta, kastamod tan ti pamilya wakat kan baay di tabagulin laon yon, ni Ma'am Agnes Daos di ta Singapore kan ni Maris. Kastiman ti kunani pagayam Maji. Dear manang biyanang, mabutengak nga isukat ti asawa na, iso akanayon ti panagpapintas ko. Ado dagiti mangibagbaga akaslaak kanubalasang, tanalaingak ngamin nga agdala. Adadwan nga nakmiken nila kay ko, rugyak nga rod tag salaysay, idi babasit pa'y dagiti anak me. Nakapulis kayong bakit? Mapantayahon tap na mabuya tayo ti kasar. Maladaw tayaw. Wag. Mabit lang. Tadyak pa'y nakasukat. Kino nakasuka ka mag-itayan? Apa isino ka tam mantabado maon? Maday. Jack Cruzonada na ijay. Namin ano, ba't asuka day yan? Hindi ka lamalmalpas nagsuksukat. Aldawan. Ay na, umuna kayo. No di kay makauray. Hindi pa'y magam nakasuka dagiti anak ta. Kung ano sino ka tam idan? Ay na, kas Jaydan. Ha? Sukatampay lang amin aya. Aw. Di dan sa pa'y nagdigdigaws? Ay na, kas Jaydan. Ni. Adula amin. Di bale, taubing dapay. Ay. Ay na, madimot to'y badog. Ha? Sana may bagay dito'y sandal ko. Mabit lang tasukatak. Agbiro kak iti paris to'y sandal ko. Lakay. Ay na, naimbag pa'y dayto ako marek, taubing latta tilangan. Ay na, kasta ka talaga. No nalaing ka nga agayos iti bagim, Marilala. Naimbagkan ka tamasangom nga asikasun ti bagim. Ngam siya ngay, ay na, super busy ang kadagiti anak ko. Diyak pa'y kat masangon tag sagaysay. Ay, bimakit ka mong nagpahiso, Mare. Naglukmag ka pa yan. Ay nawon takasano, nagimas matimangan. Ay sos, di mo nga min baybay ang tabagim taamangan no isukat na ka ti asawam. Ha? Iso asyak, jak itulok nga aglusyangak. Tadyak kayat nga isukat na ti asawa. Isumat la ato do pa sexy ka, Mare Maji. Wan tamabutengak ang maisukat, Marilala. Iso asik ka, agpa-sexy ka mat, agpapintas ka. Ay na, baybay amon dayta. Basta nagdigos akon ken nagsukatak mayatan. Jak lamasango ti ag-make-up dita. Tumaktak. Ken maysa, agtalaga kinilakay ko. Nga uray agbalina kon alusyang, di nakto isukat. Syaklaang ti asawa na. Oh, amom nga rod. Ay, andong, si kaman pa'y agin now, takaman manicure ko. Ang mga numadadaal ti Kyotex ko. Unay mga minday ta. Nakatunog ti balay nag-cutics ka. Apay adapas ka nga tindaram. Ay, awan. Hangam ti kayat ko, napintas lata kita ang dagiti koko. Ay, sa nga bantayin, di mo rin tayaw. Di ka pa'y naglama. Imbis agibasit nga anak ta ti kukwam. Tanagatidog dagiti kukunan. Hindi tayo makukum, ti mo madalusan. Ay na, ibagbagak met nga agkukuda. Angam awan met dengdeng ganda. Pilitam Unusan, chika ti mang kukuk kadakwada. Inyam, ti kasta ka style mo, may? Bagay? Todo pa siksika? Dagiti anak mo nagmumursay. Hindi mo pa'y madigos ida, Ay na, kabalang dan tagdigos ngay si Suda. Apay, siyak pa'y latinamnamaan da ay amang digos kadakwada. Di mo mga mimandaran ida? Ay, dinakman sirmonan akas laubeng si ka andong. Apay ngamin aya, pakibiyangam ti panagpapintas kan panagpaspaseksik. Kayat ko nga rudmait, agpagwapo kamot ano kayat mo? Ay, awang mga ruday. Di ka man makatrabaho. Dito nagtibalay. Taka man manicure mau. Ala,
Agan anus ka kadilakay. Di ka unget nga unget. Talumakay ka adagos no kasta. Andong, apay, napanadya asawam. Ada di balay nanang. Apay aya? At mo ilagay, ijay balayaw. Angam apay abay-bayan na dagiti anak yaw. Ah, apay aya? Kat no adada ijay balay damarisin niya. Agay ay ayam da itipitak ijay. Nagdudungrit dan. Ay, unay laki din na diyang asawa. Sige, tawaga man nanang. Hello, Andong. Apay ngay mawag ka? Yung kakitaan dagi dyan na mau. Agay ay ayam da kano itipitak, ay di balay da nanasin niya. Ay na, ingka kitaan idabiiton tani, busy Anya kukuha maya? Adak dito parlor, madama ti unat ti buok ko. Anya? Dagita kay tuno na umaw. Mabaybay ang dagita na mau. Sigan ti mapanmang kita kada kuwada. Mga da trabaho? Madama pa'y lati pasada? Ay na, mamin anumat latamang daw as. Ingka kiiday, mabitlaan, ipan mo pa lang ija ayan dananang. Sige, tanay, balnawan dan tuy buok ko. Bye! Ay na, dinigos ko dagiti anak mo, Andong. Tanagdudungrit da. Awanak ngamin itay dito'y balay. Ay na, nakababaing kang kan nanasin niya. Nataktakan ka po kadagit yan nakaw. Okay lang, Andong. Nga madama pa'y mati merienda dagiti uping ije kusina. Subliam tulay ida no madamdama. Ay, alamang ngarod na. Tadagur ure apa sa heros ko yung paradaan. Pasensya kayo na. Kaya nagyaman ha. Alawanan. Awanan yaman na, Andong. Wow! Ay na! Magusto ti kolor to'y buok ko at tumasa. Ay na, imbagay ko dita kulor ti kudil mo. Ay, napimintas ka. Mainlove man na nila kay mo ka. Ay na! Ay, dito nga rin ti pagdandanagak. Iso akan na yun, ti pa nagpapintas ko. Mabuti nga isukat nak ti asawak. Iso ajak itulok, ngaglusya nga. Ay na, mayat na ita kapanunuta, Maji. O sige nga, Rod. Tain nakpay singiran, tain lakok a cosmetics. Tap nga da pagbayad ko, ken ka. Ha? Awan magayang pagbayad mo? Ay na! Bayadak mo't ito madamdama. Innaklag singir biir. Ay, isublim ti bayad mo, ha? Kalbuak amin abuok mo, no di kagbayad. Wan! Agsubliak mo't ito madamdama. Promise! Aguya da kita na mau, Majay. Ingkanto man di pa check up ida. Apay man ang naguyak, aya. Well, tumot dagit ang anak mo. Agluglog ti paglaingan da. Wala ta baybay am ida. Ala, taidagas ko nga ron ijay klinik. Tagpasentro ak matlaang. Naglugang kayo ni ti tricycle, tagpaili akaon. Naagpasada. Sige nga, Rod. Mabit lang, tayo nakagpalaws. Bakit? Down! Nagbayag ka mga suksukatan? Wan! Umay kamen! Sukatam tabado da kita na mo, ha? Anya, katakas ta alangatan. Nagmurang ta t-shirt, ha? Kan sapatusam ida, eh. Sabay nagruro kita sa saka, da. Di mo pa'y dinigos mo da kita, bang! Ay na, kasano adigusak ida kat aguyak da nga, Rod. Amang ano kumaro ti uyak da no madigos da? Di binanyosam ko, ma. Nakapimpintas kang inada. Nakadisdisinti ka. Nagitaan na mo, nakamurmur sa akin. Sikan ti mapan mangipa-check up kadakwada no kayat mo. Anya? Di ka kat agyaman, ta sexy to'y asawam. Ay, dilawam amin ngay't surak. Makapasuron ka. Nana, gumatang kami man iti merienda dagito anak ko. Mga laakon ka dagito nakadisplay dito'y nana. Sige lang, balasag ko. Ay na, nagpipintas ka dagito'y anak mo. Lala, balasang ka.
Nagmamayat ti bagbagida. Madlaw amas asikaso daan ay imbag. Kadigdigos dapay. Ay naon anana taim pa may sakon ti mga sikaso kadakwada. No kasta, di kan agtrab-trabaho. Saanen ta pinagsardeng nak ti asawak nana. Asikaso kanulaan dagiti anak mi. Ay katuwan naimbagkan ka, tanaasikaso ka kadagiti anak mo. Ang jay manugang ko ngay. Ay na, jay labagbagi na ti asasikasun na. Di na masangaw dagiti anak na. Aywan, apay akanayon ko makita dagiti apo ko yu ijay kalsada. Agay ayam dapay iti pitak. Ken agluglug-lug da iti danom. Awan sa mo trabaho ni Maji. Ay na, awan ngambisi nga ron nga agpapapintas. Anya? Ay sus, tila pagdanagak, ket ado tilugan nga aglabas. Awan kadwa dagiti ubing nga agay ay ayam ijay kalsada, nana. Ay, win nga rod. No sa anak ko maabisay. Ala ko dagiti apukog, tasya kung timang bantay kadakwada. Ang makumi kumakmat ngamin nga aglaklako dito'y istor ko. No ala ina dito'y, aglibas damat apumanaw. Nangalami ti barbail. Asino nang tag? Asino ti agbarbail? Ay, katsyak kasapulak da ito'y, tapno sa anak, alumukmag. Ay, di magsunak ngaminan. Ay, jak itulok nga agbalinak adabyana. Isong agbarbelak man. Ayang ay dagiti anak mau. Jak met nga rod na siputan ng tinapananda. Napanda siguro ija istor nga ayan ni Lola da. Ano kamatay? Sikat yada dito ibalay? Di mo bantayan dagiti anak ta. Kahit anyat mabalin ko nga'y kat aglibas da nga rod. Sinuro mo kumaa. Gapot ta pimanaw, dabay bayang matay. Di mo surutan, wano sa pulay. Ay na, amok ti ayuyang dagijay. Ijayan ni nanang. Wano saan? Ijayan da nana senya. Tanalawat ti paraangan ni nana senya apagay ayaman da. Mala, tayo na malaki tayo na. Limabas da itay dito'y balay pare. Padpadagasek ida, ngam di damot kayat. Mapanda ka no ijay balay ni Lola da. Ay, sige mga raw. Ina man kitain ijay. Di damo imay dito istor anak ko. Napananda ka yan. Awa mo ijay balay da marilala. Sursurum amin akaaruban anak ko. Napanandan. Makapadanag mo dagiti ubeng. Napanan kami di asawam aya. Ada di balay Di na kano nasiputan na pimanaw dagiti ubeng. Sige na nang, tayo naman sa pulan dagiti ubeng. Ay na, nakaturog kan dagiti anak mo, andong. Dinigos ko ida, tanagluglug da. Nabasbasa ti bado da. Ay, agyaman nak. Ay, naku na napanandan nana. Pinakan ko pa ida na. Sapay katurturong dalaang. Subliam tulat tan numadamdama, andong. Uraya ko na mariing da nana. Alang arod, ang merienda ka pa'y tanagluto ak iti spaghetti, baro. Naimbag pa'y dayto ako marek. Sumiksik silat ta. Nagmayat ti pamagim. Wan kapilitan nga agpa-sexy tayo. Tapno saan da tayo nga isukat, dagiti asawa tayo mare. Kanayon nak ngamin amapan agzumba. Kanayon ti pa nagpa-parlor ko. Naimbagkan ka tamasangom dagita mare. Ngam siyak ngay. Hay, jak pa'y masangon ti agsagay sa inulabsan ti agsarita. Basta impinggol ko tabuok ko, huston. Ay, wen nga rod, nakalukluk magkan. Naimbag no di nakaisukat nila kay mo iti kasta nga itsuram. Ay, saan, mare? Saklat ti love nila kay ko, mare. Awan ti rumba nga pagdanagan bakit? Tauray, dumakkel ka akasla ilipantay. Sikan tulat tati ay ayatek. Diyak agsapol iti kasukat mo. Takap-kap na kan ka nga asawa,
Ken ina dagiti anak ta. Agyaman naklakay. Madanaganak ngamin kadagiti ibagbaga ni kumare ta amaji. Unay kiti asawa ko na ya. Di mo dengdeng ti ibagbaga di kumaray. Di mo tultuladen day jay. Awan pakibiyangan na kadagiti anak na. Di labagi na ti pampanunutan na. Sana kasken ka, akas taunay ti panangasikasom kada kami nga aga-ama. Anya mo tabado mo, Majay? Sukat man. Kastoy ti uso ita. Hangin. Wala nga makikita tapusig mo, nay. Uso nga raud. Apay balasang ka. Takon dibado ka ti kasta. Nay, apay. Dagiti lababbalasang ayat ti addaan karbangan nga agbado iti kastoy. Saan mat Ibagbagadan to pay akas la kanulat tabalasang. Ado kanupay ti atiw ko ababbalasang dita. Adala nga rod asawa mo, nagpasiksi ka pailaan. Ay, jak nga rod kayat nga agsapul ka iti sa balay. Na? Jak kayat nga isukat nak. Isong agpaspaseksiak. Para ken ka ti panagpaspaseksik andong. Nagiti ka anak mo atin to na rin. Bantayam ida. Tano di da sumanursaw. Agpatuludak man ni Jebalay, andong. Ay, sige na nasin niya. Aglugang kayaw. Nay, kadwa mat gayam dagito'y duwa nga anak mo. Uy, natawa mo agbantay. Dami na panan ni bakakaw. Napang kano nakisumba. Tinasaya at ibatimpay la ida ijay balay, tabantayak ida. Kasanungay ang makapasada kanu kasta. Di ka madanakan. Jak ida baybayan, andong. Ay na, nagbabanglo dagiti anak ko, ana na. Dinigos ko man ida. Ay na, adon ti utang ko, ana imbaga nakam kang kananasin niya. Ay na, di mo panunutan da ita. Awan kadkadwak dito'y balay. Tanabayagan na baluak. Isa pa karagsakak noong umay dagiti anak mo dito'y balay. Taadada aliw-liwak. Andong, pangipanam ka dagiti ubeng? Ay kay naibati di balay dananasin niya. Ay, alaman nga raud, tada papanak. Inakman agpa-laser iti rupa. Ha? Ipa-laser ko to'y pikas ko, ta naka-promo da ka no ita. Ay, gastos ka man ay. Ay, uray takwartak mati aramatag. Tay kitak iti panaglaklakok iti cosmetics. Naku, mataurnungam dagita kwarta. Sige, kami. Kahit, mangan kayo pa'y Nyak ka nang mingay ka, di ka naglutaw. Ay, kunang ano nagluto ka, lakay. Sige, makipang kamintaw ni balay dananasin niya. Adda diti balayo daan dong kandagiti anak me, nanang. Ay, awan mo't. Ang mga nun nag-overtime ang nagpasada. Nakaparada mo't tanjay tricycle nga ipaspasada na. Awan damot ijay balay. Ay, ang mga nu adada ijay balay da zenya. Ingka kitaan ijay. Umuna ka nga gawi dahil, taurayak amaring dagito bang. Sige nga rod. Tamatuo kanak nga aguray. Si kalatan ti manguray kadagiti ubeng. Why? Mga kantaon, tamangan no, mabayagang kami dito. Kun maturog kantaon, makaturturog kan. Ne. Awan dagiti aga-ama dito indami. Nasa padangata, abing mangon. Wino? Di dan samot nagawid idirabi. Ay, apay ngay. Andong! Ayan nyo! Andong! Ay na, ando. Magkikiang kita. Hindi nakikita. Wino? Pinarigat na kidira. Dagiti awanan bain! Hoy! Andong! Bakit saan ka? Anya ti kayo tasawan da itoy? Ha? Awanan kayo iti bain! Traidor kayo adwa! Aga-agaw kayo ti asawa si Kabak! Ayan,
Ay, tiboko! Tigbatamisin niya, Majay! Hoy, di ka si iskandalaw! Agawin tayo di balay, tayo di pagsalitaan tangi! Ibagam ti agpaiso kanyak andong. Di ka aglibak. Adda relasyon niyong itidayjay Why? Naklunay. Nadibilap tirik na keng kwana ta, nadungo ka dagitian nakta. Anya? Ay! Nanay! Awanan ka itibain? Kasta unay apa nagpa-sexy kan pa nagpapintas ko. Tapno din nakla isukat iti sa bali. Ngam isukat nakmatlat ta. Saan aday ta kinasiksi ti sapsapulag iti may sa babae? No di ka ti panangasikaso na kada kami nga agama. Ay! Sige! Kabilang na lang. Ipapas mo ti mangkabil kanyak. Tamao din day to'y akaadda dito'y balay. Tapumanaw kami kadagiti anak ta. No kaya mo nga wawiran dagiti anak ta. Ibatek ida. Basta karima di mo baybayan. No di mo maasikaso ida. Nasaysaya at lang alak idan iti pudirmi kanizin niya. Anya? Dayjay asin niya ti Piliam. Andong. Wen, Ay sumang makaawak kanya. Kanasikaso pa'y. Nadungaw. Ala, sana. Diyak ipalubos, andong. Siyak ti asawam. Iso siyak nga rin ti Piliam. Aha? Saan ka nga ay ayatunay? Anang pangaasyaw. Tulungan dak ang mga lukoy kanya andong. Tasublan na kon. Ay, binagbaga akon ti anak ko. Imbagak asan anasaya at yan aramiden na. Angam talaga adinan masinaan ni Sinya. Iso apasensyakan, Majay. Angam no kayat mau, ni Sinya ti kasaritam. Andong, naggapo dito'y balay ni Maji. Nakipagpakaasi, asinaan ka kanon. Pangaasim ta di naksinaan sinya. Basol ter aramiden ta andong. Ah, Kun adda posibilidad na nga agdarom ni Maji, no di tagsina. ha? Lading itak nga maasyanak kadagiti anak mo. Diyak kaya't amadadaal ti pamilya am gapo kanya. Sinya. Iso nga agsinatan andong. Nasakit na ito apangatang ko tay nayat kamutan. Ngam oray anya ter aramiden ta. Saan ang maiparbang ti relasyon ta? Apay ana ulimak ka. Nasakit tinakam mo, iti panagsinayon ka ni bakit Sinya. Sige apal na. Ta talaga panawang kan na eh. Ha? Kanya, apal na. Ala, sana. Ala, siya kung dakit daw iti pasensya. Nupay sika tinagbasol. Agsorry aklat ta. Ngaming, amok ana sulisog kalaeng, andong. Ay ayaten ka. Araramidot ti amin akabailag. Tapno di nakisukat iti sa balay. Ang naglablabusak. Nakaliwayak kada kayo nga agama. Sure, lakay. Ikarik, asikasun kayon nga agama. Mala. Sorry mo't no nailawana. Karik asarin na maulay. Basta tong palam ti karim Asikasum dagitan nakta. Diyak kaya nga dadaka sa mapasamak kadakwada. Wun, promise. Bantayak idan anaimbag. Ipamaysa akon ti atensyon ko kada kayo nga agaama. Hello papagayam, nadagaang apanawan tayo amin na imbag nga orasyo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo basa, wano'y drama itakat manipod kinipagayam tayo nga isong sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na, hello mampay kini John Lynn Padua, ni Sir Alfredo Basanes, dita Sacramento, California, ni Marita Coquia, dita Puso Robio, Pangasinan, ni Ma'am Gina Ganner Santos, dita KSA. Kastiman ti ko na ni pagayam isong, Dear manang biyanang, ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko, ngam sa anak ka chick boy.
Nuwa pa yan ako naktikas ta, iso ti padrama kan ka. Rugyak nga road, ti agsalaysa. Asawa ko. Abaya pinanawan damatay. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Jak maklom na ito napasama ka na gitiaginak, manang. Abaya napasama nga katakwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin, ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan kita ti biyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang manang. Ha? Kaya't mo asawan. Addan ar ma'am. Ito na. Awan mo siguro dakis na tabalo mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam, nagbiitan. Nalado ki di Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag dyan nagaramiti sa balay. Nabayag basi nga iliw-liwag o ti pan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawin Sa kanto agaramanan iti sa bali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mau ading filay. Si ka magaya, magisong, sumrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amom mo siguro ti makagapaw. Napang imaya. Kas iti sigaw, umay kumanan idarirag to ekaw. Natingiting mo siguro, tarik namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso, sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga ruday. Kasaradagusan? Una, di tanto malatong palta sana ya. Wen matkit di Anya ngay, umanugok kaan. Kapag sasaritaan tayo, tikalay sa tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan akangkay. Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Siga ki di mait. Sana tila pampanunutam kaanakan. Diyak kayat na maulit tinapasamak angkay. Ay na. Sa bali daydi mo ng asawam, sa bali mat ita. Unangin, kasanungin na mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na urnong tila baak. Bumasi ngaminan ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay di karayan na. Itong bigatin at akuyugon ka. Adapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alak te daktilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong kilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangaro na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa yung Kyle? Ay na! Ay na! Ay na ibagtay may ka! Ay ni bakit mau? Ingkakitain! Alaribungbungan dagiti tatao di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa dino bandang Kyle! Condolence bayaw. Ha? Ay, agyaman nak. Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakamam mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin alugar ti ayan mi bayaw. Iso manmano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tain nak tumulong ije kusina bayaw.
Basta patibgaram ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat ng nangan apulos. Mangan ka ah. Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mo. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Mustaw? Mabuti nga ka. Pagbutngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga'y ti kabinadang mo iti biyad. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feling asawam. Apa ni Arsilay? Ag naeddamat gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay, kasta. Wen, napintas dayjay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayjay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atila ibagbagam mana? Ang mga numasulisog ka, mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di manan. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw, kaya't kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kan nasingput ka. Ay, eksakto lang. Nana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? uwan na silay. Namin anumitan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona ka, lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka may. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kundi mat ko nam ngay naklon na ka. Arma manan. Saan ani Arceli termag? Asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay ngay nga agaram ka iti sa balay. Kat adda lang arudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagam mo. Kiwamit. Nasaysayatan tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay kumata, danam namakeng ka. Isong? Di na ko maparigatin, ah. Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sa'kin. Sapay nuwangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama partay no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga polo ababoy ama partay Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kak to iti baka, ah. Kansa nga pulo ababay. Pagbalinak to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, ah. I love you to ko nam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina!
Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isong. Ha? Uray simple lang ang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apo kaw. Di uray dwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Duamot tinubyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti gastos. Anyat kayat mo asawan? Ang pirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulon ti inana. Anya? Wen, Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Ken naimbag no saan masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? ilimob minto na ti panagkasarmay. Saan na dito yung lugar tayo ti pagkasaramay? Mapantayo iti sabali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia. Ti maipapahan iti nobyom ani isong. Agkasamot ka nun. Ha? Ni, saan pa'y mat-anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti kasar na. Saan asika? Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di tang ibagbagam, Georgia. Well, nga rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-lukwan na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino kunak na di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino kunak lagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan yaw? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam ko. Tasaan lagayam asyak tinubyana. Duwatang magayam. Ibagam ti agpaiso kanyak isong. Di ka aglibak. Ay, kwa. Wine. Aklonag. Ada nagkinaawatan mi kini Angelina. Ang sikat ti kasar kaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak isong. Kwa. Sigurado asinaan na no ibagak adwa kay anubya. Ay, baka wanin nagkumarsilay. Sorry Saan na maulit? Ala, agawid kan. Tadapay papanak isong. Kung naman narumulta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arcilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Kasta Imbla na mo't iti-itbay. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arcilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipata mong day ta akasar isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan Chikboy ka matgaya mauray balo kan. Makapadismaya. Isong aglin lipatan. Di ka pagan Bye! Hilaw! Hilaw! Ni? Inidalan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan Si kalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kami kani Arcilay. Si kati kasar ka. Saanan? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan Isong. Ay, awa naman ang sininanda mo dagiti nubya kaon. Anya ngay.
Dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom aya ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Manipod ka ni pagayam tayo, Brenda, sa napudpud no anagan. Tintay ba sa wano'y drama ita kanito. Ngamsakbay na welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello mampay ka ni Vic Vergo, dita Pangasinan, Adela Vergara, dita Hong Kong, Alicia Ayeras, dita Difon Quirino, kani Lovelyn Reyes, dita Taiwan. Kastoy manti ko na ni pagayam Brenda. Dear manang biyanang, may saak a housewife, agtrab-trabaho ti asawak, iti kumpanya, iti lugar me. Awan balay me, iso nga agab-abang kami iti apartment. Adday di kumare kakadwaming agab-abang. Kat kastaunay ti apal ko kankwana, nakanayon arigalwan ti asawa na itagduduma akagawaan. Idinto tanila kay ko, kat di nakregregalwan. Rogyak nga rod, ti agsalaysa. Adda na sa pulan nila kay ko apagakaran me. Kat adda pa'y bakan ti ayunit. Amangan no kayat yu ti sumurot kada kami, Mari Brenda. Ha? Mano ti abang? Amangan no nangina. Parihas mo lang diti pagababangan tayo, amare. Kan nalawlawa pa ijay, kan asidag itayan ti trabaho dagiti asawa ta. Kasta aya. Ay sige man nga raw. Tapno agkakadwa tayo latta, Maritina. Jakmet la kayat dito yun. Kajak adot-dutan ti landlady tayo. Nagalas ti ugali na. Singir a singir, nga uray saan mi pa'y ajude. Sige nga ron, ibagam kan nila kay mo ta sumurot kayon kada kami, no kaya na. Why, nakita ko, hindi pagkakaran da paribirtao, bakay? Kat napintas. Gaway, nalawlawa. Asidag iti ayan, ti trabaho, may kini paribirtao. Mabalin na pagnaan. Sige nga raw, agim pa kita yumatan lakay. Ta umakar tayo yumatan. Jak kayat dito yun, nauma ako. Wow! Nagpintas matan dito mare. Naglawat ti arubayan da. At dapay basit akubo dito ang mabalin a pagistambayan. Day tamot ti may sana gustuak dito'y mare. Nalawat ti pagtaray-tarayan nagiti anak tayo dito'y. Kan upat layo ni ti papaabangan da. Sana kasi tinagapuan tayo ang nagado ayo ni ti papaabangan da. Iso ang nagado tayo a borders day jay. Nagmayat matan. Asidag pa'y ijay ili ko naman. Wen amara eh. Ina! Ah. Hindi ka man ba kayo? Kakitaan to'y ginatang ko abag mo, magustuhan. Ay, mabitlaan mare ah. Ay na, adaman pa sa lubong ta asawa ko. Sige. Ay, sana all. Ay, sana all. Adda ka na yun pa sa lubong ti mister na no sumangpag. Apay, hindi ka matagtagaray, bakay? Kaslan na liday ka. Di mo sa magustuhan, dahil ito yung makarantay. Balay! Magustuak, lakay. Iso na lang ta. Ay, addamanin pasarabo ni Pariberto kinni bakit na. Anya ko nam. Anya? Ninginaan abag. Ha? Impakita ni Tina ti presyo jay bag na. Nagnina. Agbalor iti 5,000 pesos. Ha? Nagnina mo deta bagay? Kasla mo preso, ti kaldingay. Unangam nagpintas. Dua ti sipor na. Kun adapay isling na. Ay, kaanun to nga ta makapagbagak iti kasjay kapintas. Pasigmat alalakaan kun lokal dagiti bag ko. Ay na? Sana dagita ti importante, bakit?
Maumaam tumula dagita. Kan, Diyan makabalan ako matang itikas ta kangina. Bab! Apay nga ni Berto. Kabailan na mo't gumatang para kinibakot na. Ah. Kat agpada kayo mo't la iti sweldo. Kabailan mo't kumaala ka. Ay, kwa. Asan na dagita? Tinapatag kanya. Kuna, may. Kaya maiturad, ti gumatang itikas ta kangina. Bab! Baybayami da, ah? Di ka tumutulag. Kadakwada. Ay, wang. Nagsweldo kam kaya mahin. At iti sweldo ba kay? Dahito laang. No niya mayawak kang kakayamanan. Umdas mo day nga allowance tayo iti 15 days. Mala, idulin mo ki. Dahil ba kay? Tayong kanto makichin, tayong tumbigan. Maritina, umayak man. Simbra kaklatan tanakalukat matiri daw yun. Ay, Mare, kita man dayto, kita. Ala, nagpintasan awalit dayta. Wan, kadwa jay bagko a ginatang nila kay ko. Ay na, nagmayat sika. Naglukay ti siper na numalukatan. Ay, naimbag man. Barbaro man ang tiwalit mo man. Ay, no kayat mo, itid ko kan kantay daan awalit ko. Dayta, kukwam daytan. Ay kan, agyaman nakmanan Sakmatan ti pangpangtidam kadagit idaan agamit mo. Ay, talaga kasta, Mare. Mabalin ko kung mga ilako iti online daytang masyanak mo kang ka. Iso nga ala mo, kukwa mo. Ay, agyaman nak Maritina. Naimbag ka pa'y, takanayon na ka nga igatangan nila kay mo. Ngam siya, pulos. Kundi na ititid amin kanyak ti sweldo na, Mare. Nabayagan akasta. Iso nga ang problema Ni, apay nga eh. Kano siya kakumpleto mo ti sweldo nila kay kung erim-rimit na kanyak. Kalpasan na may rimit na, ikakmutan iti allowance na. Ay, paliw ka, Mare. Ang mga munod da sa bali apang pangtadan nila kay mo iti sweldo na. Ha? Kas tanga-tangag paysa? Ay, agpaliw ka, Mare. Ang mga iso adi na ka maigatangan iti gamit mo. Taamangan mo na da sa bali nga igat-katangan na. Anya? Ay, narigat ti kasta, Bren. Ay, di ka pa'y lagsang sangit, Mare. Palutputan pa yan na imbag di asawam. Paliiwam pa'y. Kano na panagnagam apod no ti atap ko, sakan to agsangit. Mariknak nga ti sakit ti maisukat, Mare. Apay nga tano bilang lang. Katawan matiyam mo kapag kurkurangak kan kuanak. Nalayngak mat ngagluto. Kanayon mat anabanglo. Kan nadalos mat ti panaglabak. Ngalala, paliiwam to pa yan na imbag di asawa, Mare. Inso, ibagam tagpaiso kanya. Nagpaiso nga? Makakadin kanyak nga asawam. Nga may data nga bagbagamay. Sungbatam ti sa ludsud ko. Makan kanyak nga asawam. Hapay ko maumakang kay. Kay ayateng ka. Kap na kang nga asawa. Inso. Saan man atila pang panunutan? Amo abisyak iti trabaho. Di masangot ag babae. Maturok taki din. Tamasapak manan nga agtrabaho intong bigat. At meeting medyo opisina intong bigat. Alam pa kay. Good night. Kinitak ti wallet na itay. Ngam 300 matlat karga na ako rata. Papapil mat dagi karga ti wallet na. Pudno nga tatimbaga ni Maritina kanya. Nga adda sa bali apang ipanan na iti daduma sweldo na. Tano kwenta at ti sweldo na. Kagudwa lang ang tititid na kanya. Pangip-ipanan na ngay iti kagudwa. Apay nga imay ta dito'y mo, Alberto, lakay. Anya taramidan ta dito'y. Ditoy, sumbrek ta ditoy. Ni, pagtagilakwan mo titiril-rilo dito'y lakay. Wen, daanan tarilong bakay. Isu-asu ka tamaon. Ay,
Talaga? Ay na, talaga nakadungdungo kang asawa, Berto. Agyaman na ka. Ala. Mangpili ka niti kayat mo arilaw, tagatangin ta. Urean niya arilaw. Basta, kabailan ti budget Sige, agyaman na lakay. Lukatan tinsang pagkubakay. Ha? Anya day talakay. Ay, lukatan Blouse mat day toy. Wang, ginatang ko para kang ka. Ha? Saan mat nga agat brand nyo ti angot na? Sana talaga Tawag-wag. Anya? Isu nga ano sam alaban bakay. Taga wag-wag. Ang day, napintas day tablaws. Bagay mau. Nagpintas mo tablaos mon, mare. Kabarbaron saa. Wen mare, kabarbaro alaba. Ngamin, wag-wag day toy. Ha? Ala, ay sus, di kagpadbado iti kasta, mare. Maakaran ka itang lit. Ha? Awan mo't angot na day toy mare. Awan pa'y itaang ngamin to nagbaybayagan dan tumaangot mon. Napadas ko ngamin idigim mata nga kiti kastakot. Bimbang si tikilikilik. Saan mo't siguro nga amin, mare? At dala siguro dagitay na ilaok. Ngam saan nga amin? Basta, no siyak man jakon. Nadidigra akon, mare. Unay mo dadya lakay mon. Di na pa'y maiturad mo ti kumatang iti brand niyo. Manomot la ijay multi-brand niyo kakastangay. Sa nga ribo lang. Apay, sagmamano day taya. 80 pesos ka no, mare. Ay na, una yan. Nagkirmo ta talaga di asawam. Uno saan? Ay, ang mga nupod no ti atap ko, maray. Andan samo sa bali nga igat-katangan na iti brand nyo agamit. Pinalutpot kun ti asawak, mare. Awan ka no, mat babae na. Apay, aklonan na nga raw. Ha? Daya mo mga klon iti basol na. Isa paliiwa man na imbag di asawam. Sa bali ti madlaw ko kang kwana. Imutan na kakang asawa mo. Agpadada mo ti sweldo kan nila kay ko. Nga mapay nga yakas na lang ti magatang na para kan ka. Nag-take out iti pangrabyan tayo. Tapno di ka naglutaw, bakay? Ay, wen man lakay tane. Nabambano ka naglaba. Eh kaibagam, no di mo kabailan, mangalata iti katulong. Ha? Apay? At daom das apanangdan ta iti agbalin na katulong aya? Ay kadada Ay, sige mangarod lakay. Tani, nabuslon iti bano dagiti anak ta. Sukat dala, sukat. Sige, tayo bakto tayo ikit ko akasinsin ni tatang ko. Aglibak iti trabaho. Tasukunak ni ikit ko. Nakalib mo ni Pare Berto iti trabaho na bakay. Wan, tamapan na kanusukunan tay agbalin a katulong da. Ha? Ay, mangalada ka no katulong da? Wan, inso. Ay, sana all may katulong. Agdayta ka man, ay? Umapal ka man ako na, Nagmayat nga min tibiyag da maritina. Nanamay, agkatulong da pa yan. Ay, di mo kabailanan ti agtrabaho dito'y balay, bakay? Ibaga man, di mo kabailan. Tagik kata kun iti trabaho. Ta siya langan ti para balay. Kasi ka matagtrabaho para iti pagbiang tayaw. Kaya mau. Ah? Ay saan Awan mo't pagtrabaho. Isungarog nga anusam ti para balay. Aganos tapay lang bakay. Lakay. Hindi mo papalan ti nyaman na makikita mi ti kumarin. Biag da dayta. Kasta ti kaya dang aramidan. Kasta, saan pa'y anagawid nila kay mo, mare? Ay, saan pa'y nga rod, mare Brinda? Madanaganak. Sapay diyak makontak ti cellphone na. Amangan ki din danda ka sa napasama kiti asawak. Diyak pa'y kaya ti mabalo, mare. Sanak pa'y nakasagana. Ha? Ay na, saan mat siguro, mare? At dala siguro nakataktakan na. Hala, sumret ka nante. Ay na, nabando ka nagbiyahe. Ay na, agyaman naktada kayon. Ay nagdanag akiti husto, Berto. Ay, pasensya ata na eh. Awan signal iti lugar da ante. Ay win,
Isaw ni Antinilya. Antay, ni Tina. Makiinumak man, Berto. Sige, ipagpabalayon, antay! Ni, kunak man nun ni auntie nati ti ayabam. Awan ni Antinatay. Agsaki mo gayam. Iso nga ti ipag na ti inayabak. Ay, kasta aya. Ang akin logan iti inusaryo ngay. Kailugan ni Antinilya ah. Ha? Nagpintas mo ti lugan nan? Agbingay tayo ti trabaho, Tina. Di mo ipatrabaho abin kanyak tabakatakon. Diyak kaya ti mabanog. Ha? Agluto lang ti aramidak. Sikat ti aglaba ka nagdalos. Ay, wana ante. Basit la ti sweldo kada kayo. Iso adi kag reklamo. Apay, saan nga imbaga ti asawam kan kada ita? Ni, saan mo't ante? Basta agluto lang ti aramidak ditoy. Nakita mo, di katulong damari tinalakay. Why? So sila katulaw. Tadi alahas. Kan adang pa'y lugan na kunam Nakita jilugan na. Ninginain alugan day, jay. Mamanumot ti kasta. Katulaw. Di alahas. Kin nagpintas ti lugan na. Wan nga ron. Haw? Kan kasla dun niya mo ti panagsasauna. Kaslamot iso ti bus. Tadakkel ti busis na. Di mo pakibiyangan ng ida. Tanariga tayo makibibiyang. Kung di ka umapapal ka na kwada bakit? Masakit ti kabsat ni Antinilya bakit? Isa umapan mi kitain. Kuyugag, tapno ada kadwana. Anya, aglangan ka man nan iti trabahom? Nakalibak. Talungal daw ti live ko. Ikuyog da kayo kung makadagiti anak ta. Madamot klase ti inauna nga anak ta. Nalaka, na kayo latan ati mapanla kay. Ah, ay sus, nalipatak mo ti cellphone ka. Agsublita iti balay. Anya, apay, amo ni bakat mo ti password ti cellphone mo? Awan password ti cellphone ko. Anya, ay sos delikado. Sabihan ta nga ron. Umanaw kayo! Awanan kayo iti bay! Lakay, agap apa dagiti agasawa. Bayam, ita Di ka makibibiyang ka na kwada. Nagalasta namin yun! Nabasa kami ng conversation ni iti Ay. bakit sa kabit mo. Ante mong kunam ng kabit mo magaya. Ay, sos. Lakay, addan samot relasyon da pari Berto kanjay katulong da. Hindi ka makibibiyang dita. Lilaw na! Umay ka dito. Ta mga numakita da kang agsirsirip dita tama. Napananda nga rudan maray. Pimanaw da na iti babae na. Ala, kasano kayo nga rudan kadagiti anak yaw? Di ka kadagdarom. Saanan? Basta ito na ti pagrabangan na kadagiti anak na. Ala, jakla impagarup ama aramid ni pari Berto ti kasdyan. Nagsakit, Mare! Nagsakit! Mala, sumrek kayo kadagiti anak tabakay. Ah, aking balay iti daytoy lakay. Nag-cute mo din abalay. Saan unay adakkel? Ngam nagmayat ti pan nakaaramid na. Balay tayaw, bakay. Ha? Ay, di nakman rabakan inso. Anya abalay tayo ng ibagbagang. Kaya umay. Balay tayo talaga. Magustom ka di mo ilaan. Launay Ngam, kasano anak abalay tayo iti kastoy? Dito'y tinanapanan ti daduma aswil daw. Inlimod ko, tinaramid ka. Takayat ka sorpresaan. Anyan, jakla impagarup lakay. Ay na, nakasingsingpot ka talaga. Sorry lakay Pinagatapan ka iti madi. Ah, Impagarup ko no da babaim apangip-ipanam iti daduma asweldo. Ngam saan matgayam? Sorry, no inapapalak idi ni Maritina. Gaputa ka na yun arigaluan nila kay na. Ngam timot gayam babae na abak nang ti paggap-gapuan ti regregalo na kinibakit na. Sorry alakay, no imbagbagak nga imot ka. Bay-bay amon, dayta. Diya ngaming kayat ngagnanayon nga gababang tayaw. Ti kayak kao, ada bukod tayo abalay.
Iso ngayong karigata, nga inyornongan da ito ibangay. Manipod kini pagayam tayo adayana sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan pa ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua family, dita magsingal Ilocosor. Kastimanti ko na ni pagayam dayana. Dear manang biyanang, may papan kan ayat ti padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay standby. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Dayana, ay ayatin nakatiwon no saan. Ibagaman nagdagasat ko no awan. Tapno mo mutir-aramida. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Kapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, no ay luklukon na klaang. Amumot, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Jesus, tapno ibagakan ka. Siksika lang ti babae ang nakawis itirik na. Gat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny. Anyangay, kaya't nakuno saan? Ibaga mo nuwen no saan. Tapno amok. No mayak to pa dito balayaw no saan. Ano dinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit ibagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. Ay, kwa. Maipasiguradong lakit di Shakto la. Usan! Ha? Hello! Ang ipagalistuan na. Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo agtiliw la kumay ti manabutin. Di mo pa'y maramin. Sadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, amon. May talag siksikog tan aramidam. Istambay. Ay, panagunak. Baliwam tulaangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, Shakti makaamukan ka. Taklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan Ha? May sabay tayo yung alam mo. Kumanagat. Tunog kayo, wasiwas kan. Kumano ka man! Sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na day dya taaw. Kapimbanawain. Apaya nagbayag na kisarita kang ka. Anyat nagsasarita niya. Ay, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kunak. Uwan. Taay ayatak ngamin unga. Ay, break man. Ha? Awagam iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kwa na. Ay, professional ka. Ngam di mo ang mutiag pili iti pakirelasyonan. Nasaya at matatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilyana ngam isungay. Nasaya at ayat ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya makita mi di star, buta iti sagsagun na. Tatang. Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay, istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakangking kwa na, into nagasawa kayaw, kasta ka day. Makasapul tumot la siguro iti trabaho na, tatang. Aha! Kanong tupay. Into lakayain, into nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko, no iso ti pakiasawaam. Kaya no tong galagsaw di amana, ket problema ti bagbagada.
Kanagiti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpeta na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rob tag konsumisyon iti denan ha. Tatang, Agpanunot ka anay bag anak kao. Mukmet kait adi nakarmen dayjay ataaw no saan ka a profesional. No awan permanente a pagsapulam. tatang. Birbiro na dyan ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning agtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka nga ro damang pakangkang kwa na. Anya, may karem, asinaamon na dyan tao. Agsaw ka. Kas nagbibisin iti lalaki dyan nakta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka mate. Imbis at tulungan nak amangupay dyan nakta. Saan? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng matati ka panunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Hugapukin ni Diana nga anak ta. Ahaw! Agbaliw iti brand ti arak kas kada sunal. Isun amaw. Ha? Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawian na. Masapol nga aramatan na ti utak na. Ararbem kanu aya ni Diana amang opisina anak kao. Inaklon na pa na tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaramkan ko na. Iso nga sawa ko na. Ay, nagluho kan. Mangasawa ka, nga awang mo pangasawam. Kantay nga ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalaing ang betan. Kukwa tayo aya dagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kwa na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayo pagkasara ko na tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawakan. Gem ultimo kalding. Uno asol ako maatarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lagbay. Professional pa'y mengarod dyan naremaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ke ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may nukas ta. Ay, di kayo magpampanunot tatang. Usarin nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kanto nga tangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi ta anak kao. Sapay kumata tong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatem. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan tulang ti babae ti puso ken ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabit lang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay kaw. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang arodan. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Ay, nagkuyog naman ay. Masurunak. Ay na makabil kon sandya nagtanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tapno mariing iti kinapudnaw. Asa na day di alalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakaalan la iti sikog day ta. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na dyan nubyo na. Ay-ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggen di anak mo pamagbaga. Subag.
Nabayag may tadi mi may just tambay anobiam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mo nga ron. Agdua bulan na di nagpakpakita kanya. Ay, ang mga nun ang asawan iti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay, inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang day di lalaki kang ka. Ure kas ano, amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, no kasta nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipatin ki di day di lalaki. Nay, si kamu kayam daya na balasang kao. Anyat may pay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang kao. Ngam saan mga nagaw-aw, di anak kao. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging gaita ka awang pay. Di nan sa mga malagi pun ti agawid. Kasta aya? O mga min cellphone na pangawagan kumakangkwana. Tawan ti agbayag a cellphone kangkwana. Tano awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak kami ti nagbakasyon ijaayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklanuan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry Naimasak mo ti nagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasanungay dita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagakto na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay, lakid dikan ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nun dabi ni inton bigat. Ay manjak. Jak kayat da di lalaki pakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mo nga no iso ti kayat di anak ta. Suportaran talat ta kuman di anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Jak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ta ada ka. Ang mga saan nga amo nila kay mo ti idadanon main. Amo na. Naira na lang may nga importante na panan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din, pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubaing. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Pangaramatam iti kwarta. Adda bayadak. Nabayagan nga utang ko day jay. Anya? Sige, mabit lang nga ron. Papanamanan, Binay. Pista di ka bangi nga barangay tatang. Ina man nagbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasaryo ka ni Diana. Ang maging gayta. Awang payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot takas ta timbagana. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam. Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh. Naimbag man tad na pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Dandanipay kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw, ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang.
nanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam, Inka magpasya rin di lugar ti asawa di kumpare. anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduam. Hindi tayo namin. Las dahi tuwi nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbo. Tabaruak pa eh. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalaw. Promise. Karim day ta takduram day ta karim. Nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbalaw ko. Tapno saan dakon atagtagibas sitain. Iso halas dahi to yan. Wan. Agsingsing putak taon numalpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny. Ay, awan pa yung harod balasang ko. Makalawas na ni Jinapanan na, ngam di mo nagawawi din. Adda ka di pa kakuntakan nyo kan kuana. Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo siya tao. Ang bayaman tay naktudamagan ka ni Kakapitra. Na nagkuyog dakat ija anak na. Alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardag iti bataw. Ni mo't Benny jidim saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asin mang pengay. Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya. Nay ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayong ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramid ang pinay. Kasano ni Diana. Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adutlugan na, nalawat ti daga na. Ay. Di ka kararamid binay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabaway. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitin nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto dayta na panagsangsangi mau. Agragsak ka di tanda ilisi ka iti pakaisagma kam kuma. Inalilaw nakteja, Benny. Pinangnamnaman nagitiawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka dayta saan kayo pa nagkasar. Kasan mo nga nung nagkasar kayaw. Sana inaramid ti kasjay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga arupat kwarta na diya tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagusan. Naggalas ti aramid na. Nalpasag ti kasarda Benny kan Jenubia na lakay. Wine, bunggat ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang diya asawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di mat si ka ginobya ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinaham ko man ni Benny, tamasikuga kon. Siyak tirumbang ay kalay sana, manang. Ay, kwa. Nagsina kamin kan ni Benny. Kan sa bali ti kasar na. Sana siya. Anya, nukas na. Nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Ni, timarayan ni Imadayo. Nukas ta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny. Daya na anak ka. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, diya ka mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Ni Bini nga ex-maw. Impabalod di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti day di tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak ko.